Onu onlara karşı okuyacak olsaydı ona da iman etmezlerdi. İşte bir mucize eseri biz Kur'an'ı Arapça bilmeyen birisine indirmiş olsaydık da bu kimse Kur'an-ı Kerim'i bunların yüzlerine karşı okuyup anlatsaydı bu insanlar Kur'an'a ve gönderdiğimiz bu insana da inanmayacaklardı. Çünkü bunlar evvelde Allah'a karşı ahitlerinde asi olmuşlar ve Allah'ı inkar etmişlerdir. Bunlar bu halleriyle iman etmezler.